Angalasut 70-it sumiiffinni arlalinniittut sila peqqutaalluni mattussisoqannginnerani apuuffissaminnut apuutinngitsoorput. Taakkua angalanissartik pillugu erseqqissumik paasineqarsimannginnamik nalornipput. Taakkuli suli naammagittartariaqarput, oqartussammi suli akissuteqanngillat. Sumikkussumanik tikillugu paasisaqassanerlugu maaniirusoq. Kalaallisuinnaq nipilersukkanik KNR Radiokkut ullumikkumiit appisimaartalerneq pillugu Qanoruup naalernerani aammattaaq tusagaqarumaarpugut. Marsip ulluisa 25-ani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni coronavirusimik tunillanneqarsimasut ataatsimik ilaqqipput. Tassa maannakkorpiaq tunillanneqarsimasut katillugit sisamaaleramik. Tamarmillu taakku Nuummiipput. Peqqissisut marluupput nunalu tamakkerlugu misissukkat katillugit 275-iullutik. Naalakkersuisut tusagassiortunik katersortitsinerminni ullumi taama nalunaaruteqarput. Maleruaqqusalli sukaterneqarnerisa kingorna Nuup avataani innuttaasut angalaniartut politiinut sianeqattaangaatsiartarmata killilersimaarneqartariaqarnera katersortitsinermi aamma oqaatigineqarpoq. Misissukkat 68 inerneri nalunaarutigineqarmata Naalakkersuisuniit Karl Frederik Danielsen ullumi saqqummiivoq. Taakkunannga 68-inik ataaseq positiviusimavoq. Tunillanneqarsimasut sisamariligaat tunillatsereersimasumit peqqinnissaqarfimmiillu nalunnginneqareersumit tunillatsissimavoq. Som det blev nævnt, så har vi så fået en Oqaatigineqareersutut maani Nuummi tunillatsissimasoq ataaseq paasivarput. Tupinnarpallaanngilarli tunillatsissimasormi tunillatsimasup allap nalunngereekkatta tunillassimavaa. Kendte. Nunatsinni nakorsaaneqarfiup nittartagaani ajoqutaralugu misissukkat 23 inerneri suli utaqqineqarput. Nuup avataani innuttaasut ilumut angalasinnaanerlutik nalornigaangamik politiinut siaarnguttarsimapput. Siaarnguttulli peqqutigalugit politiit sulineranni artukkerumanagit siaarnguttoqarnaveersaartariaqartoq politiimesterip erseqqissaatigaa. Tassami pisariaqarluinnartoqartillugu angalanissaq suli ajornanngilaq. Det er kun meget, meget nødvendige rejser. Nuup avataani najugaqaruit aatsaat pisariaqarluinnarpat angalasinnaavutit. Nunaqarfimmili pisiniarfeqanngitsumiikkuit nunaqarfimmut illoqarfimmulluunniit allamut soorunami pisiniarsinnaavutit. Tamannami pisariaqarluinnarpoq, allalli amerlanerpaat pisariaqarluinnartuunngillat, taamaaliortoqassanngilarlu. Det er ikke nødvendigt, og det skal man lade være med. Aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoq Jens Immanuelsen tusagassiortunik katersortitsinermi aamma saqqummiivoq. Nuup avataani aalisartut pisarnermisut pisaminnik tunisiartuinnarsinnaasut taassuma oqaatigaa. Nualluutilli siaruaatinnginnissaannut peqqussutinik malinnittariaqartut naqissuserpaa. Nuummili aalisartut kisimik Nuummut tunisisinnaasut naalakkersuisup erseqqissaatigaa. Nuuk aalisartunik piffinnik allanit aggersinit mateqqavoq. Aalisartut assersuutigalugu Kapisillimmi Nuummut pisaminik tulaatsiartassinnaanngilaq, soorluttaaq tamanna aalisartumut Qeqertarsuatsiaanit aggersimut pisaminik Nuummut tunisiartassinnaatitaanngitsoq. Nuuk pisarneq malillugu Nuummi aalisartunit tulaatsivigineqarnissaminnut ammavoq. Angalasut 70-it sumiiffinni arlalinniittut sila peqqutaalluni mattussisoqannginnerani apuuffissaminnut apuunngitsoorput. Taakkua angerlarnissartik pillugu erseqqissumik paasineqarsimannginnamik nalornipput. Taakkuli suli naammagittartariaqarput, oqartussammi suli akissutissaqarsinnaanngillat. 29-nik ukiulik Ilulissani najugalik Chris Bech Johansen Sisimiuni sapernuvoq. Mattussaaneq sioqqullugu sila peqqutaalluni tallimanngormat angerlanngitsoorpoq. Qaqugu angerlassanerluni paasisaqarfigerusukkaluarpaa. Vi har ikke fået noget at vide overhovedet. Sumilluunniit paasitinneqanngilagut, taamaallaat aprilip arfernata tungaanut maaniikkallassasugut kommunip ippassaq oqaatigaa, taannatuavorlu paasisarput. Air Greenlandimiilli suli tusagaqanngilagut. Sianerutta Namminersorlutik Oqartussanut innersuuttarpaatigut. Taakkuli oqartarput Air Greenlandip saperngusut angerlamut apuunnissaat pillugit apeqquteqarsimanngitsut. Aamma Kangerlussuarmi Poul Lyberth nulianilu tallimanngormat sila peqqutaalluni angerlanngitsoorlutik ippassaq KNR-imut oqaluttuarpoq. Kangerlussuarmilu suli saperngupput. Sumik qussimanik tikillugu paaseqassanatalu maaneerusoq. Angalasut apuuffissaminnut apuunneq ajulertut 70-it angerlarnissamut maannamut utaqqipput. Disko Linemiillu nalunaarutigaat qulit ataallugit amerlatigisut apuuffissaannut mattussinerup kingorna suli apuunneqarsimanngitsut. Angalasugut sila pissutigalugu pilersaarutaareersut malillugit apuussinnaasimanngisagut Disko Linemiit ineqartinneqarput. Ilaalu nammineq inissisimaffissallit ullormusiassaqartinneqarlutik, Disko Linemi pisortaaneq Noel Simut KNR-imut oqarpoq. Angalasulli apuuffissaminnut apuunneq ajulersut tusagaqarnissaminnut suli naammagittartariaqassapput. Attaveqarnermummi naalakkersuisoq Karl Frederik Danielsen ualimut ima oqarpoq. Tunillaassortunik nappaalanersuaqarneranut ataatsimiititaliaq politiit peqatigiillutik maanna malitassatut periusissiaq suliaraat taakkununnga tunngatillugu. Ullumikkut aqaguluunniit kingusinnerpaamik taanna saqqummiunneqassaaq. Angalasullumi angerlarusulluinnalersimapput. Utaqqinarpoq naammagittarnarpoq. Soorunami aamma naammagittaannarsinnaagunnaarluta misigisimavugut. Taavalu ingerlariaq. Tassami angerlarusukkaluarpugut. Nuummi neriniartarfik unnuisarfiutigisoq Inuk Hostels Nuup matuneqarneranit eqqugaavoq. Aningaasammi millionit tungaanut maannamut annaareerpaat. Taamaattumik inuussutissarsiortunut sulisuinullu amerlasuunut ikiorsiissutissaq Naalakkersuisut arfininngormat saqqummiussaat suliffeqarfimmit isumalluarfigineqarpoq. Takusinnaavara una imaqaavinngilaq. Qaammatinut tulliuttunut pilersaarutit taamaatiinnarneqarput. Suli coronartoqalinngitsoq ulikkaaqqagaluarpugut. Kingunerisaanillu 800.000-it missaanniittut annaasareerpaat. Soorunami isumaqartorujussuupput tassa taakkua inuussutissarsiutigigatsigit. Nuummi neriniartarfiit apriilip arfineq-pingajuata tungaanut matuneqarallarnerisa kingunerisaanik Inuk Hostels allat assigalugit aamma eqqugaavoq. Maanilu sulisut maannamut katillugit arfineq-marluusuni sisamat angerlartitaanikuupput. Angerlartitaasullu sulinngikkallarneranni akissarsiaqarniassammata Naalakkersuisunit ikiorsiissutinut qinnuteqaasiuleruttorlutik pisortaq oqarpoq. Sulisut angerlartiinnarneri taanna sulisutsinnut toqqissisimanannginnami. Taamaammat Naalakkersuisut taamatut ikiorsiissutinik tunniussaqarusullutik imaat suaaruteqarmat assorujussuaq attortinnarlunilu qujamasunnarpoq. Manna neriniartarfiuvoq unnuisarfiullunilu. Saniatigullu aamma suliffeqarfiit assigiinngitsut ataatsimiinnissaminnut inimik attartorfigisarpaat. Tamakkuli tamaasa taamaatiinnarneqarnerisa kingunerisaanik Inuk Hostels annaasaqangaatsiarpoq. Taavalu taakku tamaavimmik juuni qiteqqullugu unitsitsiinnarnikuullutik. Tassa taakkua annaasassavut nalunngeriikkagut ajuusaarnartorujussuupput. Ikiorsiissutit pingasunut immikkoortinneqarnikuupput. Siullermi pilertortumi iliuusissamik taallugu suliffeqarfiit namminersortut ikiorsernissaannut 50 millionit illikartinneqarnikuupput. Ikiorsiissutissap immikkoortuata aappaani inuussutissarsiortunut ataatsimut isigalugu ikiorsiissutissat 100 millionit illikartinneqarlutik. Pingajuattullu aningaasarsiatigut annaasanut taartisiassanut ikiorsiissutit suliffeqarfimmi sulisut sulinngiffeqarnerini ikiorsiissutaasussat 107 millionit illikartinneqarnikuullutik. Ikiorsiissutit taakku Inuk Hostelsimit isumalluarfigineqarput. Soorunami iluaqutaassapput aamma sulisunut toqqissiallaataarpaseqaat taakkua. Apeqqutaalertaa qinnuteqarut akueritissanerluta. Akuerisaassanngikkaluarunimmi Inuk Hostelsip siunissami matuinnartariaqarsinnaanera pisortap ernummatigaa. Tassa taakku ikiorsiissut naatsorsuutigisorujussuuagut. Aamma qujanarpoq kisianni aamma pissusissamisoorpoq taamatut Naalakkersuisut ikiorsiissuteqarnerat. Inuk Hostelsip matugallarneqarnerani nerisassanik annissassanik inniminniisoqarsinnaavoq. Naalakkersuisut inuussutissarsiortunut ikiorsiissuteqarnerata saniatigut suliffeqarfiit mikinerit akunnattullu akileraarutitut aamma akitsuutitut akiliinissaat kinguartinneqarallarsinnaasoq ippassaq oqaatigaarput. Nuummi angerlarsimaffeqanngitsut coronavirusimut tunillatsinnginnissaanik illersorniarlugit toqqit inunnut 80-init najorneqalertussat ataasinngormat nappakaatinneqartussaagaluit Nuummi silap unerisimannginnera peqqutaalluni suli napparneqanngillat. Toqqit Kommuneqarfik Sermersuumit Namminersortunit attartorneqarput. Nuup imerullu eqqaani nunaminertami nappakaassorneqartussaallutik. Angerlarsimaffeqanngitsut unnuisarfinni inini ataasiakkaani arlaliullutik maanna singuttariaqartarput. Nuummili sila iluarseriarpat toqqit nappakaassorneqassapput, taamaalilluni angerlarsimaffeqanngitsut illersorneqarsinnaasumik ineqartinneqalissasut Kommuneqarfik Sermersuumit oqaatigineqarpoq. Tupernik attartortoqarnera nualluussuup ajornartorsiutaajunnaarnissaata tungaanut atuutsinneqassasoq Kommuneqarfik Sermersuumit ilanngullugu oqaatigineqarpoq. Arpatsitsinissaq Royal Run coronavirus pissutigalugu aggustip ulluisa 30-annut kinguartinneqartoq kunngikkormiut nittartakkaminni taama paasissutissiipput. Arpatsitsineq Nuummi maajip ulluisa 28-anni ingerlanneqartussaagaluarpoq. Arpaqataassallutillu inuit 653-it allatsissimagaluarlutik. Nuummilu Royal Runnertoqarnissaanik aaqqissuisup Kim Gottfredsenip aaqqissuussap kinguartinneqarnera uggoraa. Uggornaqaaq taama pisoqarnissaa takorloorsimanngilluinnaraluarparput, inuilli inuunerannut tunngassuteqarpoq. Tamanna akuerisariaqarparput, Kim Gottfredsen taama oqarpoq. Utoqqartatta ilaat una arnaq 78-inik ukiulik 14-inillu ernutaqartoq nalinginnaasumik ernutamaartaraluarluni coronavirus pillugu mianersoqqussutit malillugit ulluni makkunani ernutamaarsinnaanngikkallarpoq. Utoqqaqatini utoqqaat katerisimaartarfianeeqatigisartakkani aamma maqaasivai. Coronavirusimut tunillatsinnaveersaarnissamut maleruaqqusat malittariaqaramigit allatut ajornartumik kisimiittariaqartarpoq. Qaqortormiu Karoliina Mikaelsen uillarneruvoq taamaattumillu kisimiittuulluni. 14-inilli ernutaqarami kiserliortanngikkaluarpoq, taamaattoq ulluni makkunani ernutamaarsinnaanngilaq. Aappi, igalaakkut suttortarpa iuttakuusukkaa. Nalligisaqaakka kisianni tassa inatsisiup naalattariaqarlugillu. Puuni ineqaraluartas. Ernutamaarusukkaluarporli. Kipileqaanga mikisuaqqanut unavaarkas mikisuaq kipilerfigeqaara kisianni tikeriarsinnaanngikkallarpara, qujanavissumik telefonikkut isigalugit oqaloqatigisinnaagatsigu. Utoqqartagut coronavirusimik tunillatsissagaluarinik sanngiinnerummata sissuertariaqarigut sissuissagutsigilli punaarnaveersaasagigut oqartussaniit sapaatip akunnerini kingullerni eqqaasinneqartuarpugut. Karoliina Mikaelsenillumi ilaqutaasa illersorusukkamikku pulaartanngikkallarpaat. Aamma taanna aamma aperivoq qanoq ippit, tassami takussaaraminga immaqa allatut eqqarsarsimagami mikisuaraagami. Inequnaqaaq, kipilerpunga meeqqannut. Coronavirusimullu mianersuunneqarluarluni misigisimavoq. Mianersuulluarpaanga, paarivaanga tamarmi. Karoliina aamma utoqqaat allat ilagalugit utoqqaat katerisimaartarfianukartaraluarami massakkut taamaaliorsinnaanngikkallarpoq. Maqaaserujussuarpara soorunami, pingasunngorneq sisamanngornerlu sussuugama maanna, allatut ajornaqaaq allatut suliassarsiinnartariaqartarpunga. Nalunngilarput aamma utoqqaqatigut maannakkut tamarmik maqaasissasut ataatsimoornermi. Kisianni soorunami inatsisiupput malittariaqarparpullu. Oqarasuaatikkullu attavigisaaneramigit tamanna saamarsaatigigallarpaa. Uanga attavigillattaavinnaavippakka. Kammalaatikka tamakku siulersuisut. Jaakobimut isertarpunga tassa naalanngisaarlunga Jaakob. Jaakobillu Jaakobi tarfinnginnami qujanavissumik. Naalli inussivallaarnanngikkaluarluni qujanartumik ikiortissaaleqinngilaq. Niuerniassaguma meeqqat arlaat kilerrittarpakka. Ukuninnga pisiniassuusi taava eqqittarpaat aneqqillutillu. Tassa ikiortissaaleqinngilanga. Coronavirusip mianersorfigineqarnerata nalaani Kommune Kujallermi utoqqaat ullormik ataatsimik sioqqutsillutik utoqqalinersisalissasut Kommune Kujallermi borgmesteriup Kiista B. Isaksenip ullumi nalunaarutigaa. Spaniami Madridimi coronavirusimik toqquteqartut amerlangaarmata toqusut inaat malinnaasinnaajunnaarput. Taamaammat sukuutertarfissuup ilaa 1800 kvadratmeterisut angitigisoq toqusut inaattut atorneqalerpoq. Madridimi Spaniap nunataani eqqugaanerpaaffiuvoq. Tassani inuit 1300 nualluummik maannamut toqquteqarput. Spanialu tamakkerlugu tunillatsittut affaasa missaai Madridimiillutik. Oggi abbiamo deciso di compiere un altro passo. Italiami maanna nualluummik eqqugaaffiunerpaalersumi innuttaasut naak nalunagu coronaviruseqarlutik mattusimasussaatitaanerminnik unioqqutitsisut pineqaatissinneqarsinnaanerat sakkortusineqarpoq. Unioqqutitsineq ukiut tallimat angullugit parnaarussaanermik kinguneqarsinnaanngorlugu nunami ministeriuneq Giuseppe Conte taama nalunaaruteqarpoq. Tuluit kunngissaat Prince Charles coronavirusimik tunillatsissimavoq. Taama kunngikkormiut allaffeqarfiat nalunaaruteqarpoq. Prince Charles 71-inik ukiulik annikitsuinnarmik nuallunnerminik malunniuteqartoq imminut mattuteqqavoq. Sulianilu angerlarsimaffimminiit ingerlatiinnarlugit. Kunngissap nulia Camilla Parker Bowles tunillatsissimanngilaq. KNR Radio ullumi tusaasimagukku imaassinnaasoq maluginiagaqarsimasutit. Nipilersukkammi kalaallisoortut kisiisa appisimaarneqartarnerat ullumikkumiit atuutilerpoq. Coronavirusillu qaangiunnissaata tungaanut kalaallisut nipilersukkat tusarsaagallassappput. Soorliuna taama aalajangertoqartoq, tamanna paasiniarparput. Kalaallit nipilersorujoorput, takusinnaavagut nipit aniasut maanngaanniit illumi. KNR-ip pisortaa raatiumi aallakaatitsivimmeeqatigaarput. Kalaallisummi nipilersukkat kisimik KNR Raatiukkut ullumikkumiit tusarneqarsinnaalerallarput. Raatiukkut nipilersukkat tamaasa kalaallisuunngortikkallarpagut uani nualluussuup ingerlanerata nalaani. Soorliuna kalaallisuinnaq appisimaartitsisalerallarnissaq pisariaqalersimasoq. Nipilersortartut aammalu isiginnaartartut eqqumiitsuliortut periarfissaat aningaasarsiornissaminnut killilerujussuanngornikuuvoq. Taamaalillunilu aamma uagut inuiaqatigiinni taamatut ajornartorsiutissagaluarpat qanoq pakkersimaarniarlugit tapersersorniarlugit aamma tassa. KNR Radiomi ullormut nipilersukkat atorneqartut nalinginnaasumik 50 procentii kalaallisuusarput. Ullumimiilli 100 procentinngorlutik toqqorsivimmeersut aallakaatinneqartussat nipilersugartaat allamiunit atorneqartut eqqaasanngikkaanni. Nipilersukkat raatiukkut atorneqaraangata nipilersortartut annertugisassaanngikkaluamik quota aqqutigalugu aningaasarsisarput. Aningaasat quota aqqutigalugu KNR-imit nipilersortartunut agguaanneqartartut ukiumut 2 million koruunit missaanniipput. KNR-imit piffissami matumani kalaallisuinnaq nipilersortoqarnissaanik aalajangiisoqarnera nunatsinni nipilersortartunit nuannaarutigineqarpoq. Nunatsinni nipilersortartuninngaanniit nuannaarutigisorujussuarput. Aaqqiissutaagallartup nipilersortartunut iluaqutaanissaa nunatsinni nipilersortartunit qularutigineqanngilaq. Taanna kalaallit nipilersortartut isaatitaarunneranni massakkut annaasaqarujussuarnerannilu aningaasaqarnerannut KODA-minngaanniit aamma iluaquserneqassasut. KNR-ikkut nipilersukkat atorneqartut KODA aqqutigalugu aningaasarsiassaat nipilersortartunut juunimi agguaanneqassapput. Uagut aqagu aamma Qanoruumi kalaallisut nutaarsiassiilluta aallakaatitseqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.